Hello all. My account was hacked now. Proved my other account and all my cars move up fine as. So after the new car Ronin GT Online I was dealing racings, I saw I couldn't move directly. 1000, my car deals non-steering wheel anymore. Let's just see. Someone wanna buy actually on this fucking stupid YouTube. I don't have friends. I quit this fucking shit live streaming then. I give them a chance. I give them actually some direction, and they're hitting me hard. Not fair. This is seriously not fair. Where's the pleasure of life? Where's the pleasure of hate? So fuck then. Fuck life then. With all the change. What the in the hell? Seriously, I didn't change something else. You bastards. I didn't change. Okay, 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 that's it. I'm hacked. This is bullshit, dude. Somebody hacked me. I give up. I give up the live streaming. I just totally, you know, I give up. Get my frustration actually into the fucking work. I just give away my frustration into fucking work then. Fuck you guys then. Fuck you. Fuck you, fucking YouTube. Piece of shit. Ich hab nichts falsch gemacht. Dreckiger, beschissener, scheißverdammtes, drecksverdammtes, mieses, scheißverdammtes Drecksspiel. Ich hab nichts geändert. Nichts, aber wirklich gar nichts. Das ist die Musik und das war alles. Welches arschgefickte Drecksleben hat überhaupt irgendwas gemacht? Mieses Scheißspiel. Ich hab so die Schnauze voll, wenn was nicht funktioniert, Alter. Ich möchte jedem den Knochen brechen. Ich will diese verdammte Leidenssache endlich hinter mir bringen. Ich hab die Schnauze so voll, Alter. Ich hab so die Schnauze voll, dass alles immer schief läuft. Scheiß verdammten Hacker, keiner gibt dir Ruhe. Hauptsache schnell arbeiten und nur Scheiße kommt dabei raus. Die Schnauze langsam randlos voll. Drecksleben, Alter. Zeug funktioniert, ne? Damit hat keiner gerechnet. So bleiben wir jetzt auch. Es gibt jetzt keinen japanischen oder chinesischen scheiß Drecks-Account. Oh, sollte ich. Mag der das? Das ist ja zwar den ganzen Tag. Ich hab eine Idee. Wir bleiben jetzt bei Twitch. Ich hab keinen Bock mehr auf YouTube. Ganze Scheiße zum Einstellen und den Mist. YouTube ist gestorben für mich. Anscheinend schauen da mehr Leute zu. Körnerweise Walnüsse, Erdnüsse. Ich hab da ein bisschen was. Krieg doch. Schau, ich bin wieder auf Zack. Wegen dem Vogel. Was haben wir denn hier? Also erstmal Erdnüsse. Ich hoffe, der verschluckt sich da nicht. Rosinen. Irgendwo müssen Walnüsse sein. Warte mal. Geil. Jesses Maria. Das ist mal was wert. Mats, Mats. Vögel mögen den Scheiß. Ich weiß nicht, warum. Ja, schon ist das Cheater Festival off, ne? Für uns. 15 peoples and they're so retarded. What is going on in here? Yeah. Fuck life. Das ist ein Stück Scheiße. Hier scheißen alle. Hier um Walnüsse, oder? Das war mal. Wo ist das mit den Walnüssen? Egal. Aha. There's salty peanuts. Ja, ganz schön anstrengend, das weißt du. Wie Nürburgring. Jetzt, wie kannst du immer noch drauf? Lady. Artist. Also peanuts, right? Jetzt können wir Mandelkerne. Mandeln. Oida. Ich kenn die Mandeln gar nicht. Das ist ja mal hardcore, Alter. Mandeln ist ja mal was richtig Gutes. Oida. Gib dem das, ja, Alter. Boah. Ja, das sind ja mal Dinger. Gleich ans Bett stellen, Alter. Proteinnahrung ohne Ende. Danach hab ich gesucht. Geil. Walnüsse sind zwar besser, aber Mandeln, ölig, das ist ja mal hart. Next Gen. Und lass ihm einfach das da sein. Ja, er schwebt schon rum. Er hat schon Bock, so ist es nicht. Hat schon Bock, so ist nicht. Hat nur deine Rauchen. Ja, ja, meine Rauchen. 10 Minuten bleiben und dann gehe ich raus. Alles Bullshit, was die da treiben. Boah. Die Große. So rauskommen. Brauchst dich nicht schämen. Vorgesorgt. Nobody cares? Come on. Where the hell am I at? Anyway. 7 seconds left. Warte mal. Excuse you, Mr. Washington. Exactly, live streaming. Where the fuck I am? Number 2. Okay. On Twitch. This broadcast is unavailable. Try watching a different broadcast. Why? Let's see why. Of course. Fuck that Twitch. It was wrong. No people are watching. Why is it like that? It's so complicated here on this mother talking shit Twitch. It's so complicated, right? Huh, what? Das hat doch vorher auch funktioniert. Halte durch, du bist der größte Loser. Yesterday, es dir gefolgt. Jetzt bin ich Baloo. Nicht hervorragend. Oh, it's watching. Okay. stupid quality. YouTube makes it better. Das lass ich mir doch nicht nehmen. Ihr Lutscher. Twitch, ey. Wie langweilig. Selbe Scheiß wie YouTube. 41 Minuten schon. Was soll der Scheiß? Genauso wie YouTube. Ist absoluter Schrott. Auch nichts Besonderes. Den Scheiß muss ich jetzt wieder runterladen, wieder hochladen, weißt. Viel mehr Arbeit. Deswegen drauf geschissen.